Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv tau los ntsib nej nyob rau hnub no. Kuv yuav los tham txog ib zaj sab sij huam uas neej neeg uas nws tau tshwm muaj nyob rau tiam no na. Ib tsoom phooj ywg, txawm yog tias kuv yuav los tham no, txawm yog kuv tsis txawj tham thiab tham tau tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws los thov nej sawv daws cov mloog zam txim thiab. Nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus, nej thiaj yuav paub hais tias zaj sab sij huam no nws mus li cas thiab xaus li cas. Zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias Pov haum muaj hmoo. Nyob rau thaum kuv tseem yau mas kuv kuj hnov kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham txog rau kuv hais tias nyob rau ntawm peb cov kwv tij uas yog hlob ntawd, tus hlob ntawd nws mus laij teb mas nws mus txog tom tus kwj ha, nws tau khaws tau ib lub pov haum muaj hmoo. Thaum nws khaws tau lub pov haum ntawd, muaj ib tug zaj khiav yeev nyob rau hauv liab ploog. Thaum lub sij hawm nws nqa los txog tsev lawm, muaj ib tug txiv ntxawm uas yog cov lawm txiv, ho tus txiv hlob ntawd lawm tub, ces lawv txawm tuaj qev hais tias, muab koj lub pov haum rau peb coj mus ua hau thiab haus ces zoo mob no. Lub sij hawm ntawd ces nws kuj yog ib tug tub hluas thiab xwb, nws kuj tsis paub dab tsi li, ces nws txawm muab rau lawv nqa mus lawm. Lawv nqa mus tau ob peb hnub, ces lawv mam li xa tuaj. Thaum lub sij hawm lawv xa tuaj lawm, lawv twb muab hau, ces tus zaj hauv nws twb tuag thiab dawb kiag lawm. Tsis paub tias xyov lawv dag xwb los yog tiag, tiam sis lawv muab nqa coj mus hau tuag lawm. Thaum lub sij hawm uas lub pov haum no tsis tau tuag ntawd, muab ib qab txhais tes txhuv tso rau hauv lub pov haum ntawd nyob rau ib lub as thiv los yog ib lub vij ntawd, ces nws yeej noj tag nrho ib qab txhais tes txhuv ntawd thiab. Tiam sis thaum lub sij hawm lawv nqa lub pov haum mus hau tag lawm ces lub pov haum nws yeej tuag lawm. Tiam sis zoo kawg uas qhov peb tus hlob ntawd nws khaws tau lub pov haum muaj hmoo ntawd, nws yeej muaj hmoo kawg nkaus li. Nws ua yam dab tsi los yeej tau. Thaum lub sij hawm nws yuav poj niam lawm los nws yeej muaj hmoo heev. Nws mus khwv liaj khwv teb los nws yeej ua tau nplej ntau kawg nkaus, thiab muaj nyiaj txiag, muaj nyuj muaj twm, muaj npua, muaj qaib muaj npua thiab, coob kawg nkaus li, muaj twm coob heev, nees coob heev li. Thaum lub sij hawm nws ua neej muaj heev ntawd, nws kuj yog ib tug neeg muaj thiab yog ib tug neeg uas khwv tau noj tau haus zoo kawg nkaus ntawm cov kwv tij. Thaum lub sij hawm uas nws muaj ntawd, ces tom qab tsis ntev ntawd cov tub thiab cov ntxhais kuj yuav poj niam thiab yuav txiv tag lawm. Tus tub hlob ces tau tsiv mus nyob deb zog nyob rau ntawm nws lawm. Tsuas yog nws tshuav nrog ib tug tub yau nyob lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd lawv tau nyob ua ke los tau tsis ntev, ces tus niam hlob nws txawm tau poob lawm. Ces tom qab ntawd nws thiaj nrog tus tub thiab tus nyab nyob ua ke. Lawv ua ke nyob los kuj tsis muaj kev sib haum xeeb thiab, ces ib leeg thiaj tau nyob ib leeg, nkawd ho tau tawm tsev mus nyob nkawd lawm. Ces thaum nkawd mus nyob nkaus lawm, nws nyob nws, nws kuj nquag kawg nkaus li, nws kuj mus ua liaj ua teb, mus khwv raws li thaum sawv daws nyob ua ke thiab. Nws kuj tsis yog neeg nkees nawb, nws yog ib tug neeg nquag heev kawg nkaus li. Ntuj kaj txoog xwb nws twb mus teb lawm. Nws yeej tsis nkees li peb cov hluas nyiam no li na, nws yeej nquag kawg nkaus. Nws mus ua liaj ua teb, txawm nws ib leeg xwb los nws yeej ua tau liaj tau teb los tu tau nws tej npua, tej qaib, tej twm hauv tsev huv tib si. Tiam sis thaum lub sij hawm ntawd tshuav nws ib leeg lawm xwb, nws lub tsev los kuj nyob me ntsis twj cuab tsawv thiab, neeg kuj nyob deb zog. Zoo li nws ib leeg yog tus laus lawm xwb ces nws kuj muaj nyuj muaj twm kawg nkaus li thiab nws ho muab nws tej twm coj los muag, nws tau nyiaj ntau kawg li. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas tub sab pom tau hais tias nws yog ib tug neeg muaj nyiaj lawm, lawv txawm pheej soj nws qab, nws mus liaj mus teb los lawv pheej soj nws, raws nws li ub li no. Thaum lub sij hawm es nws uas nim no muaj nyiaj lawm, lawv soj nws li ntawd, nws kuj tsis paub hais tias xyov yog neeg soj tub sab los nws kuj tsis paub. Tiam sis thaum lub sij hawm uas nws mus tom tshawj lawm, ces tub sab txawm ho tuaj saub nws. Thaum ntawd nws thiaj li caum qab los ua cas tub sab ho twb nyiag nws cov nyiaj saum hauv ncoo lawm thiab. Tiam sis thaum ntawd nws tsuas tso me me 200 rau ntawm hauv ncoo tau yuav me ntsis zaub noj xwb, tub sab ho tsis pom cov ntau. Ces thaum lub sij hawm nws ho txhawj thiab ntshai hais tias tsam nws muaj nyiaj ces tub sab ho nyiag, ces nws thiaj li nqa. Thaum lub sij hawm ntawd mas ho muaj ib co uas nom ho tuaj zov tej neeg quav yeeb nyob rau tom lub zos tod thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li uas nqa nws cov nyiaj ntawd mus rau lawv zwv lossis rau lawv ceev tau ib ntus hov ntev. Nws txawm ho rov mus nqa rov los lawm. Tus tub sab uas tua peb tus txiv hlob ntawd kuj tsis paub hais tias yog tub sab los yog cov nom ntawd thiab, vim rau qhov nws uas muaj nyiaj ntau ces nws ho nqa nyiaj mus rau lawv ceev ib ntus ces nws ho nqa rov los lawm thiab. Ces tom qab xyoo uas ti nkaus xyoo 2015 ntawd, thaum lub uas 11 hlis nplej siav ntawd, ces tub sab thiaj muab nws tua tuag lawm. Thaum lub sij hawm lawv tua nws tuag ntawd mas lawv haj tseem muab ib tug tshis coj los tua thiab ntim ib lub seev tsaj nog rau ntawm nws qhov qwb, ceev kawg nkaus thiab. Tsis tas li lawv tseem muab nws ib rab riam rau nws sia huv tib si thiab. Tsis paub tias tus tub sab no yog ib tug xwb los yog peb plaub tug, siab phem kawg nkaus li. Nws ib leeg xwb, lawv yeej ua li ntawd rau nws. Thaum lub sij hawm uas tus ntxhais mus cuav zos thiab mus zom zeb ntawd, kuj pom tau hais tias nws tseem nyob hauv tsev, tiam sis lawv ho los tau ob peb hnub ces lawv txawm tsis mus xauj lawm. Ces tej neeg zej zog lawv kuj pom tau hais tias tsev kuj nyob ntsiag to lawm. Ces tus tub thiab tus ntxhais lawv thiaj li tuaj xyuas hauv tsev los kuj tsis pom li. Lub tsev los kuj muab qhov rooj ntsws zoo nyob rau hauv lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau hu xov tooj tuaj rau nyob cov kwv tij, Vim rau qhov tias ib leeg kuj nyob ib qho lawm thiab ces lawv thiaj li mus nrhiav tag qhov txhia qhov chaw pem tej teb, nws tej tshav nyuj tshav twm los yeej tsis pom nws nyob qhov twg. Yog li ntawd lawv thiaj tau hu maiv rau cov kwv tij, lawv thiaj li pab sib mus nrhiav. Thaum lawv pab sib nrhiav lawm, lawv thiaj li mus nrhiav tau. Tub sab twb muab tua tuag nyob rau tom uas ib kab tauj pob uas muaj me ntsis fab tsawv tom lub qaj tses nyob rau puag tod lawm. Thaum lub sij hawm lawv nrhiav tau, lawv kuj pom tau hais tias ua cas ho muaj ib tug tshis muab ntim hnab rau ntawm nws xub pwg thiab muab nog ceev kawg rau saud thiab muab ib rab riam rau nws ev. Cov tub sab no lawv yuav ua li no hais tias kom yog nws mus tub sab mus nyiag es lawv ntaus tuag, tiam sis yeej paub tseeb lawm hais tias yog tub sab nyiag nws nyiaj thiab muab nws tua tuag xwb. Thaum lub sij hawm lawv coj nws los txog tsev lawm, lawv thiaj mus nrhiav, mus xauj hauv tej txaj, ua cas ntshav yeej nrog kiag hauv nws txaj mus lawm. Tiam sis lawv kuj tsis paub hais tias yog li cas li, vim rau qhov thaum lub sij hawm nws pw tsaug zog lawm tub sab tau los muab nws tua, ces tub sab txawm coj nws mus nog tshis thiab muab riam rau nws ev, tau muab nws cov nyiaj nyiag tag huv tib si ntawm nws tus kheej mus lawm. Ces tau muab nws tua pov tseg li ntawd. Vim rau qhov nws muaj lub pov haum muaj hmoo ntawd nws thiaj li muaj nyiaj, muaj txiaj muaj nyuj muaj twm, nws thiaj li muaj nyiaj. Tiam sis tseem tau raug tub sab tua nws tuag lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no los kuj twb tseem tsis tau paub hais tias cov tub sab no yog leej twg li. Tsis tau ntes tau cov tub sab no li thiab, vim rau qhov tsis paub tias tub sab quav yeeb los yog cov nom ntawd li, thiaj li ntes tsis tau nws. Yog li ntawd kuv zaj uas neej neeg sab sij huam tsuas los xaus li no xwb. Txawm yog kuv tau tham tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws los thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws zam lub txim pub rau kuv, es ua tsaug ntau. Lwm zaus muaj peb mam li rov qab mloog dua lwm zaj.